उसके बीच में ही कभी कभार हम लोग कन्वेंशन करता है और special convention. Bung khenai chini Gana Andolon ni neta Comrade Ratan Bhowmik. आयोजित करते हैं। ये जो दशरथ भवन में होने जा रहे हैं आपके जो कन्वेंशन, ये हमारे स्पेशल Proti pushpa arpon khainai chini Gana Andolon ni neta Comrade. 20 টাকার বিনিময়ে ব্যাজ নিয়ে নেবেন। 20 টাকার বিনিময়ে প্রতিনিধি badge. Abhimala Tripura. Songgothonni sompadok mondoli sodosyorokno jotono koinai eke eke pushpa arpon khainani bagwi. Chwng tini Dosrat Mukumu je nogo je holo Dosrat Bhabono TYF ni kaisa special convention khlaijani thangwi tongo. Obo chwng emne bo TYF protek 3 bosor ontor ontor central conference to khlaio. Aboni bisingo bo rajyoni rajnoitik poristhiti tei jubokrokni manthai sokthaini twi kormosongsthanni bebosthani twi sorkarni jokhon durbolota, a somoyo TYF bar bar bini sur tisakha. Tini o jagao chwng emon ekta poristhitini bisingo o jagao convention khaina thangwi tongo. Jokhon rajyo Tipra Motha, BJP, IPFT o triple engine ni sorkar protekta niyogni khetre ghotala, protekta niyogni khetre a jaga ghushkhor, mondol theke suru khlaiwi sorbuccho netritto stor porjonto tabuk jara chakri mannan bagwi nasingjak applicant borokni no obhijog kothao kothao chwng khanai tongo kunu kunu jagao 15 lakh, 10 lakh, 20 lakh rang nahar chawi jubokrokno chakri rinani bagwi borok obo hai khe rangrok chalai tonglaikha. Omtwi hai durnitigrosto sorkarni birudde sob somoino TYF sur tisakha. Tini o jagao BJP, Tipra Motha, IPFT ni sorkar, o sorkarni prai 7 bosor, 7.5 bosorni sason, second term choli tongo. 7 bosor, 7.5 bosoro 50-55 hajar shunno pod tabukbo vacant post kwlaijak. Aboni puron khlaina bagwi kuno heldol kwrwi. TYF dabi khlaio je o shunno pod dakti dakti khe puron khlainani wngthon. Tai jara joggo prarthi tongnai, borokno chakrini bebosta khai bongni bobishyotno sunichit khlaina bagwi bebosta khlaithon. Hajar hajar lakh lakh bekar borok chakrini asawi nasingwi tongo, kintu yango bar bar protarona khlai thango. Ek ekta post ni bagwi montri mohakorona achugwi sangbadik sonmilon khlaio. Chwng mwswk kwtal post toiri khlaikha, mwswk shunno pod puron khlainai, phiyaba 3 mas por, 6 mas por niyog wngya, haino hai 6 mas, 8 mas por abono taiwisa kwtal khaiwi kisukta modify khaiwi sangbadik rok bwskango phai uposthit wngo montri mosai je chwng shunno pod puron khaina thang tongo, mwswk songkha hai songkha, kintu adote totho sai tongo bigoto 7 bosoro prai 55,000 hai sorkari kormochari komi thangkha. Tamni bagwi mukhe niyog khlaijakya? TYF oboni proshno swngo. Haste gwnangwi nesa, nesa bai kwrwngwi chini sikla chalairok mwnago kwlwngma phajing thangwi tongkha. Omtwi tongmani ya chini haste Tripura. Obono tamni bagwi mwthangna riya? Rajyoni BJP sorkarni, Tipra Motha, IPFT ni triple engine ni sorkarni prothom surno tongmani, boni slogan no tongmani nesa mukto Tripura. Kintu adote nesa mukto Tripura ya. Tripura taibo se nesa jukto Tripura wng rwrwk, nesao lob rwrwk, kolom rwrwk wngwi tongo. Tamni bagwi omo to chini bobishyot jubo somproday, somajni merudondo, deshni sunagorik wngwi bwchanani borokni sobchaite chwng borokno nurture khai tisanani jekhane daitto, a jagao sorkarni kunu bhumika kwrwi borokno kaham lamao tubunani. Omo hai poristhitio bwchawi rajyoni gonotontro lunthito, rajyoni omo hai obosthao TYF ekta guruttopurno somoyo o tini convention khainani thang tongo. Hambai.